so media hoi pen sini di kacitak po lasi ASDC tum nang pudun APSLC ke kopi mate hai tai hilang sitame arni wang la APSLC fansi ASDC tum nang ke na focus lock na target lock kapar MG fan lock senai claim lock lasi BJP fan people si parem hai hedelo mate people si pu hai hedelo people si sorsa hai hedelo lasi aprang si la ASDC tum da cemat hatha nang litum kopi po si non MP election hut bangke arjan cilar plotma aprang bangke balting arjan ben oso cejeng arjan non bangke oso cejeng da gali oso ke theta gali non bangke la pinso si angbong pupu arlo so si do la bangke nang litum kopi po si arjan cilar plotma lasi nang litum yang si register a political party plus si pipo si arjan cilar boima di lasi ASDC tum nang pudulo APSLC ke kititang party la tum ke pinido pinaga be party aposi la tum nang ke arjan anta torsan da chilong le delo pusinang ke bogdun tang de nang tum register party pulote ko piposi la tos arjan abang halilo la ASDC tum ko piposi aprang oso chiyeng le non bangke pinsoi nut arso bahini pu puang bong badu ko lage piso bahini en nang pu apotong labang so arjan kibima rada phan pamang huma lasi labang ke nang jong dun tabang ne nang litum kacedan nang ke BJP han si dan ni APSLC mate sar jaiga thar nang japona party phanle kisi arjan hole nang tum na cedan dun ni li nang litum kacedan dun ning ba ASDC tum ke la mo lalote rada tum ning chi thepo lapen dolang ni pini tumi dik rat atum han heklong piglo dongka mukam ahithi along la computer adokan along tin bustami nili heklong saru sarhang mate la sarpi sarfuatum computer adokan long banglo arjudun lo pipo sike banglo unili arjudun lo amasi pine kama phi nang tum ke bang tu o non ke urun doi a phom ke joglok lo to hala PM Kisan ho ration card ho non jong se fill up unde non jong se la so a document submit dunde pulote nili tuman ke ration card ta long le lo arno doi ta long le lo to ho la son snang ki pu masi tum ke ha ing long AP pen linchi ka pen lang min so pen attokan no nitum gari avedes ta me king pen ke wang si nitum labang so urno doi ka pa chok ni phan ke wang lo po hala so ne bang e thong phi atuman kar jujuno lasi lason bangke BJP tuma sarkar mate la Amar Singh Tiso ke japon bange la puson bang hinudagi non election hut la urnodoi pen ke bai tap ke bai pru la pen la ration card pen ke bai tap ke bai pru bange chokchi deji lasi la hai sarpi sar putumhan la atogan no do tumhan ke chenek ne de ni ma si matha hat long episode ke gari le line gari le ke dam unya de mali lasi hadak man akeng lang silin chika pen gari nangi dunji nang phudun de blote akeng pen lok sike bang puson sone chijin so sema rara tuma tha trai tha lasi atumi nili dongka sari long penangana BJP a leader sumhan nili chitong lo lam inila pu mek so so chidan lo nang litum la urnodoi a form la pen non ration card aputha ke computer dokan nong ke sapi sar futum na sonsi tot from na ne chitong lo link bustame anutin da ne thang si ar pulo ilitum adet charai kom nang ji pulote nang litum si ar pudulo hala bangke nang litum arong mate attogan no network le dem la pen la gari motor le dem la pen manne ke phone abidet manne ke manager la hai ka chini dunde pan ke sar tum han la hai ke than ki mum ning bang ke nang solo la bang ke than vek ning bang ke non ki bang jilang election MP election 26 ar ni ki jogdam ning bang ke KCR jan la bang ke KCR jan bang nang litum pang thek pame pen hala dake APSLC bule ke togi ge li hada bang ke di hada bang ke APSLC bule ke togi li hada bang ke KCR jan si do choji la pen jaiga thar a photo ta aveji la sinang litum la Karbinglong East West Dimha Sau arat la bang so media hoi pen niri kachuning ri puthochining ri le thot bang ke la KCR jan pang thek pa mera nang litum la jogje phrang minute siang bong
nangli tum matha pamera la ki siarjan phan ki pi phan si kachuning rilo la si hala aprang ke tos arjan mati di la si tos arjan bang ke bang hala ruling a party tum nanga phere join ni masi non bang ke la litum la EPSLC phan bang ke